Mwachizolowezi tabweranso pano pa Nyasa Voice Box lero pa 11 September 2024 ndipo pano afuna kubweretsereni mawu a Bombo Boni Kalindo amene afunanso lero kufuna kulankhula ndi Amalawi pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiyo ndithu odiwa lero yayamba ndi kuthokoza Amalawi osiyanasiyana amene ndithu ayamba kupereka chithandizo chosiyanasiyana monga ndalama zakudya ndi zina zotero kuti abungwe la Malawi First atha kutenga ndi kukafikira anthu akumachinga amene kumene kuti kumva kuti njala yafika povuta kwambiri mokuti anthu ayamba kudya chitedze. Komanso Boni Kalindo akungokambapo za mmene boma lathu likuyendera pansi pa utsogoleri wa Dr. Smakathe Chakwera kulongosola za mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likumana nawo komanso amene nzika dziko lino akudutsamo. Iwo ndithu kumapeto kwake akunenanso kunena kuti munthu kapena kuwachenjeza a UTM kuti akapanda kusamala chipani chija chitha kupita ku zisankho opanda candidate. Ndipo ngasafuna kuti zimene zichitike munthu amene angasamale chipani kapena kuti kusunga legacy ya ulemekezeka malemu Dr. Salus Claus Chilima, munthu ameneyo ndi Mene Chilima basi. Ndine nkalimodzi kwina kuti ya Boni Kalindo akuti bwanji maodo yawo lero pano pa Nyasa Voice Box lero pa 11 September 2024. Ndikathokoze Amalawi wonse akufuna kwabwino amene mutangomva zulo uthenga onena kuti ife Amalawi First takonza programu yopita kumachinga kukathandiza anthu amene akudya chiteze. Amalawi ambiri aonesa chidwi ndipo tikunena pano talandira kale ndalama yopitirira 70,000, matumba 10 achimanga, matumba 2 anjere, komanso chithandizo chosiyanasiyana chimene chikubwera ku Malawi First. Timati tithokoze Mulungu chifukwa cha mtima wanu inu Amalawi amene simukufuna kuti Amalawi anzanu azivutika. Malawi amene timamufuna ndi amene chifukwa kuvutika kwa anthu akumachinga ndi kuvutikanso kwa anthu akuchitipa, ndi kuvutikanso kwa anthu akusalima, ndi kuvutikanso kwa anthu akumsanje. Kufa kwa munthu mmodzi ndiye kuti tonse Malawi muno tafa. Choncho ife ngati bungwe lathu lomenyera maufulu sitimangoyang'ana nkhani ya mademo yokha, komanso timayang'ana kwambiri umoyo wa anthu mmene akukhalira anthu muno Malawi. Monga amene tanenera dzulo kuti ngakhale ku South Africa anthu akuzunzika kwambiri pamene dziko lathu, pamene atsogoleri athu sakupangapo china chilichonse chofuna kulankhula ndi anzawo aku South Africa cholinga kuti athandize komanso awombole miyoyo ya anthu imene ikuzunzika mu dziko la South Africa amenenso ndi Amalawi. Ndi chifukwa chake maiko ena ngati ku America amakhonza kuchoka ku America kukupita ku Afghanistan, kukapena ku Germany, kukangomutengako munthu mmodzi kuononga millions, koma kuno ku Malawi atsogoleri athu alibe nafe ntchito. Ndi chifukwa chake pano ali bize kugula andale, motero kuti inu azipani zosusa mukuyenera musamale kwambiri ndi anthu anu amene mmacha kuti ma MP azipani zosusa akugudwa pakali panopa ali pa shopping spree a MCP poganizira kuti zisankho zikubwera posachedwa pompano. Ndi chifukwa chake panopa ngakhale Capitol Hill yonse yasamuka ili kunsanje kumene akupitisako ndalama zoopsa, kumene anthu akugudwa ngakhale maziphunzitsi ngakhale mapeya agundika kukhala nawo ma meeting osiyanasiyana ndi cholinga kuti abere zisankho zimene zikubwera za 2025. Choncho inu Amalawi nonse amene mukuthandiza tikuthokozeni kwambiri. Pa a spokesperson yathu alankhula ndipo apereka manambala amene mungatumizire ku chithandizo, komanso ena amene mukufuna kuti muziwe zambiri nthawi yanu ndino yokuti mukhoza kundiyimbira ine ngati president wa anthu osauka kuti tikuuzeni za program imene tayikonza wiki ya mawa loweruka. Tipita kuja kumachedwa kumachinga kuti tikathandize Amalawi anzathu amene akuvutika ndi njala, amene avutika kwambiri akusowa zakudya
chakudya pakana saizi yomadya ndithu chiteze. Malawi wathu ndi mmodzi ndipo ngati ife sitithandizana tokha palibe amene angabwere maiko akunja ndikuzatithandiza ife Amalawi ngati tokha sitithandizana. Ine ndikunyadireni kwambiri inu Amalawi ndipo mwaonesa mtima wa Umalawi makamaka amene mwayamba kupereka kale chithandizo. Tangolengeza zuloli komano chithandizo chayamba kubwera. Izi sitikuzitenga kukhala zophweka koma tikungothokoza wamwambayo chifukwa zimene mwapanga kapena zimene mukupanga mukusiyanaso ndi usogoleri wa dziko lino. Kumafunsa kuti kodi ndinu president wanji, tili ndi president wanji amene amakhoza kuononga taxpayers money kungopita ndithu kukaonera kapena kukayendera ng'ombe zake. Kafukufuku wathu tampanga ife ngati Amalawi First, ng'ombe zimene zimakayenderedwa zija kugwirisa ntchito taxpayers money kumene kwalembedwa ngakhale azungu kuja. Ng'ombe zija ndi za iyeyo za president. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti lero litikhoza kumaononga ndalama taxpayers money munthu kuti akangoyendera kumunda kwache, akangoyendera kukhola lache poganizira mavuto amene akukumana ndi Amalawi muno Malawi. Anayenera kuchitapo kanthu, anayenera kuonesa usogoleri wakuno ngakhale olo maloya akuuchita question. No wonder maloya opakali pano akonza ma demonstrations amene ati achitike muno Malawi ponyasidwa ndi ulamuliro umene ukuchitikira. President okuti akadzuka lero amangokhonza kuwatembenuza malamulo mene angatembenuzire. Izizi tikufuna tikulangizeni kunena kuti pamawa lino muzakachoka pa udindo muzakhala answerable kwa Malawi chifukwa mwachisanzo nkhani ya mining muno Malawi, nkhani ya migodi. Act kuchita kunena momveka kunena kuti munthu amene akuyenera kukhala ndi license ya mining ndiye khayo amene ali Malawi. Koma taona zodabwisa mawiki apitawa president Chakwera akutenga mining license kupereka ku company ina ya kunja, komanso company imeneyo inamba yapangapo za chinyengo muno Malawi. Ndiye nkumafusa kunena kuti kodi sono amene amapanga malamulo ndi kuwateteza masa amene munayenera kuteteza malamulo ndi ino ngati president. Koma ngati president akuswa malamulo, president ameneyo anayenera kuchita resign ndipo sanayenera kupasidwanso mpata wina uliwonse wolongosola chifukwa iyeyo ngati executive arm of government, president anayenera kusunga malamulowo. Choncho ino Amalawi ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti musakhulupirire kapena kudalira boma ili palibe chimene likupanga ndipo cholinga chawo chimene abwerera panopa plans yawo onse ndi obera zisankho za 2025 ndipo lero malamulo sakusatiridwa olonga khale aja amapanga za traffic apolisi amene akulolera ndithu kuma azipani kumanyamula anthu makamaka MCB kumanyamula anthu m'magalimoto amene sakuyenera kunyamulamo anthu. Ndamva chisoni kuchikwawa kumene asamusira boma pano anthu akamapita ku misonkhano ya president akuanyamula truck yakenso ndi terera yomwe. Pa malamulo a dziko lino samalola kunena kuti truck ikanyamule anthu komanso akanyamule mu trailer. Zimene zozo ndizolesedwa kwambiri malamulo a dziko lino. Koma popeza tili ndi wamkulu wa polisi amene anachita retire kalekale amene ali pa ganyo, ndiye mwina akufuna kuteteza ganyoyo akuwazuza songa khale ndi apolisi yake omwe. Apolisi so akunyamulidwa malole ngati ng'ombe. Apolisi pakali panomba akuzunzika kwambiri chifukwa cha usogoleri. Tangoganizani iniyo kuchosa apolisi kuchokera kumpoto mulole nthawi yozizira pakati pa usiku ndikuachita transport anthu apolisi kuchokera kumzuzu kupita nawo kuchikwawa for security. Kodi iyeyi pakali panopa akuopa chani? Ndizodabwisa kwambiri kuti president azikakhala ndi apolisi opambana 3000 kuti ati akangomugadira ku msonkhano wake wa kuchikwawa. Ine ndamva chisoni kwambiri kuona ngakhale anthu akuyenda m'matraki
nkumanena kuti kodi amalawi ife titi tifere chani mmene alili matraka ja kusika msese wopita ku Chikwawa truck anditerera zimene ndizolakwira pa malamulo a road traffic koma akuluakulu a polisiwo zimene zakuziyang'anira ndipo ali azipani ena kuti apanga zimene zinimakumbukira unalipo msonkhano wina wa DPP anapita pakana ndikukagwira anthu amene wakunena kuti simunayenere kuti muziyenda mmatraki anthu anagwidwa pakana analephera kupita ku msonkhano koma wa MCP alolera ndithu kumayenda ndithu matraki anditerera koma apolisi osapangapo kanthu ndikunena tu ku polisi ku anthu angochita nako transfer chifukwa cha miseche ndipo ngati kuli institution yomvesa chisoni kwambiri ndiye ndi ku polisi ukuku kumene anthu akuzunzikako ena amba kuchita resign wokha ntchito chifukwa cha nchitidwe ozunzidwa makamaka ukakhala kuti siwe nchewa anthu akuzunzika kwambiri ku polisi akungokhalirako kuti nanga popeza nayiyamba kale ntchitoyo nanga ndikayisiya ana adya chani. No wonder today mukakafufuza mpeza kuti nambala ya anthu ozimangirira yapambanano ma alarming levels kuchokera January kuzafika mu June kuzafika mwezi uno anthu ozimangirira okha akwana 400 amene otundu ozimangirira ndi kumakachita ripoti ku chipatala kumakachita ripoti ku polisi nanga omwalira okuti sakuziwika mizimu amene sanalengeze ndiye kuti Malawi ino tikuluza anthu angati pa mwezi ndizomvesa chisoni zonsezi mukazisatira ndi nkhani ya mavuto amene wabweresa Chakwera amene munati muone ma pictures yake akali asana khale president inu kumamva chisoni kumanena kuti hey sapato ya president mene yatuwiramu nthawi imeneyo akufuna u president koma pano panafikapo ndi makhumu chasopano sangamve za anthu Malawi muno ali pa mavuto woopsa pa mavuto even awo akumaanamiza kunena kuti bwerani muzatenge ngongole za nifi anthu akuzunzika kukanengo uku anifi anapita ku area 25 kukapereka ngongole kumeneko kuanamiza anthu kuti azamba kutolera pakatha chaka tikunena pano anifi akufuna ambe kugulisa katundu wa anthu even olozantukula pa khomozo mwezi kupita ku Sigerege ku Blantyre anaitana anthu 3000 zulo kuti akalandire ujene ndalama ya ntukula pa khomo poona kuti president ali ku Southern Region ndiye akufuna aoneke ngati ndi president usamalira anthu kwaitana anthu over 3000 kuti akalandire za ntukula pa khomo kupezeka kuti pamene pajapo analandira ndi anthu 125 okha ena onsewo anayabweza kuvutika kwa Malawi kufunafuna kuti akhale pabwino ziko lomvesa chisoni kwambiri ndimamva chisoni ndimalira mu mtima mwanga ndikamaona anthu osauka akuzunzika anthu olemera mukulemererabe zokuti kunja kunoko anthu akudya chiteze zimenezo simukuziziwa ndipo nkhani imene iyi olo yogawa chimangayi muyiona abale anga chimanga chanenedwa kuti afuna azigawazi azigawa kuzera mapate lines azigawa kuzera ku regionalism practice no wonder lero ma MP ena akumapita kumaka muhonga president ndicholinga kuti mwina angolandira matumba chimanga achimanga 600 kodi tukukuchitika tu zinthu zambiri Malawi muno olokuti MP amene apeze chithandizo zinthu zimayendera ndale ngati sagonedwa ku parliament ndi ma ministers amene sangalandire chithandizo ngati suhonga boma iweyo ngati uli mamuna sumalankhula zohonga boma uziwe kuti sulandira chithandizo chachitukuko mudera lako ndi mmene zikuyenderatu kuno ku Malawi if you can't be with them you will not benefit anything chitukuko chakuno cha ku Malawi chimayendera ndale basi kulibe kuti akhoza kukayika magesi kwina kwake akangoyika ko magesi kumene kuli opposition kungoyika ko magesi azichitukuko cha ziko ayi koma munthu akhale kuti akusapota ma ideas yawo akulankhula za iwo zokoma za iwo akakhala azimayi ndiye kuti mwina agone kaye ndiye kuti ma MP amene alandira chitukuko ngati ali osusa ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri pakali pano tikunena pano pa parliament yawo nonga ma billions kuononga mabilions ndikungosintha ati mipando basi mipando iyi maoneka ngati kala iyi ndi ya DPP ndiye tiyeni tisinthe izioneka mwathu mwa MCP
tikunena pano ngakhale olo makilinazi ochita kilini kujeni ku parliament pali ena ali ndi uniform yawo yooneka ngati ma t-shirt kapena nsalu ya PP, ena ali nawo yawo yooneka ngati ya DPP, amene otu makilinazi makampani ochita kilini ku parliament koma kuopsezedwa ndi ma MP a MCP, ma ministers a MCP, kunena kuti bwanji mukuvala makalazi akuno kuno ku parliament ooneka ngati ndi chipani cha PP kapena cha DPP. Ndizovuta kwambiri andi pakufunikira kuti ife Amalawi tivale zilimbe. Chenjezo langa lomaliza likupita kuja kumatchedwa ku UTM. UTM ndi chipani chomvesa chisoni chimene kuli ma divisions, kuli ena amene akusapota Mitiko ndi amene akusapota Makandulo. Ndiye ukaona wa Makandulowa ndiyetu aliko khandi 2011 kukanganirana udindo umozi. Ndiye mafusa kuti kodi mukapita nonse amene ku convention mukukanganirana udindo umozi wa president, uyu wantiko iyi masaka khande advantage chifukwa chokuti inu mukagawa mavoti itu, mukagawa mavoti osakhala pansi ndi kukambirana bwanji. Mukamanena kuti mufuna musunge legacy ya Chilima, kuyisunga kwa legacy yomwe kuyisunga motani, mukuteteza bwanji mzimu wa munthu amene anali president wanu. Ndi chifukwa che ndimanena momveka bwino kunena kuti munthu amene angasunge UTM ndi Mayi Mary Chilima. Koma soka ilo ziko lathu linalozedwa kutero ndiye kuti alipo ena asomwina akubanja amene akufuna kumulesa munthuyo. Ziwani kunena kuti amene angateteze zina la mamuna wache ndi Mary khayo, palibe amene angateteze zina la Chilima. Choncho inu akubanja nanunso ngati mwapezedwa mukanangonena, koma munayenera kuti mumusiye amene, ndipo inu ndi amene mukanakhala pasogolo kumulangiza munthu wanuyo Maryyo kuti ayimirire UTM. Ngati UTM sayimirira Mary, muziwe kuti UTM yo yathapo chifukwa ukuku kuli makangano, ndipo posachedwa pa UTM igulisidwa ndipo ikhoza kumapita kuja kumasankho popanda candidate. The DC.